Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ragitan Rena Putra, mahasiswa Tasawuf Psikoterapi UIN Kiai Haji Abdurrahman Wahid Pekalongan. Di sini saya akan menunjukkan cara pembuatan daripada minuman tradisional yang berguna untuk pengobatan kesehatan. Dan juga nanti akan saya tunjukkan teknik akupressure atau pijat untuk kesehatan. Di mana akupressure sendiri adalah pemijatan pada titik tertentu di bagian tubuh guna untuk kesehatan. Nah, salah satu yang akan saya buat di sini minuman tradisionalnya adalah untuk meredakan gejala batuk pada anak-anak. Ini di sini sudah ada rimpang kencur. Jadi bahan-bahan yang diperlukan adalah pertama rimpang kencur, terus di sini ada wadahnya, gelas, terus juga ada saringan teh yang digunakan nanti untuk menyaring daripada kencur ini sendiri, dan juga air panas. Langsung saja untuk pembuatannya. Jadi di sini kita membutuhkan satu ruas rimpang kencur. Ini rimpang kencur ya. Jadi seperti ini bentuknya. Yang masih ada dia ini paling pokok daripada tumbuhan itu sendiri, dari pohonnya. Nah, nanti rimpang kencur ini kita akan melakukan pembersihan dulu, kita cuci. Setelah dicuci, maka ini baiknya diparut atau dihaluskan, bisa juga dengan ditumbuk. Nah, untuk mempersingkat waktu, di sini juga saya sudah punya kencur yang sudah saya haluskan ya. Bisa dilihat di sini ada yang sudah saya haluskan. Ini saya tumbuk. Kemudian untuk prakteknya, ini kita pindahkan dulu ke wadah saringan. Oke, seperti ini. Setelah itu sediakan air panas. Kemudian kencur ini kita saring, kita siram air panas di sini sambil disaring pelan-pelan. Oke. Nah, hasil saringannya nanti akan terlihat seperti ini. Ini ya. Nah, mudah sekali. Ini kemudian dikonsumsikan 2-3 kali sehari dengan takaran 1 sendok makan. Cukup mudah, bukan? Jadi ini digunakan untuk meredakan batuk pada anak-anak. Kemudian untuk teknik akupressernya atau pemijatan pada titik-titik tubuh tertentunya, pada tubuh pasien bisa dilakukan pemijatan, yaitu di bagian ini. Bisa kita lihat, ini ada sela-sela di antara ibu jari dan jari telunjuk. Itu kita ini yang paling Jadi dia paling ujung ini, punggung ibu jarinya. Itu di sini kita bisa berikan pijatan di sini selama ya kurang lebih 30 kali tekanan di sini. Kemudian setelah itu bisa bergeser ke pergelangan tangan ini ya. Ini pergelangan tangan. Dia 2 jari di atas pergelangan tangan, ya. Jadi bisa diberikan di sini pijatan, di sini 2 jari dari pergelangan tangan itu sendiri. Kita berikan pijatan juga di sini. Jadi selain di punggung ibu jari, kemudian di pergelangan tangan bagian atas 2 jari ya ke atas. Lalu yang selanjutnya bisa lihat ke sini. Kita bisa berikan juga pijatan di bagian kaki. Mohon maaf sebelumnya. Jadi berikan pijatan pada antara pergelangan kaki dengan lutut itu, tengah-tengahnya itu sebelah tulang kering bagian luar. Di sini juga bisa kita berikan tekanan. Jadi dari pergelangan kaki dan lutut itu dia di tengah-tengahnya di sini. Kemudian lutut, pada bagian lutut itu 4 jari ke bawah, sama tulang kering bagian luar di sini. Jadi uratnya tadi di bagian tangan,
sebelah sini, kemudian 2 jari di atas pergelangan, kemudian di tempurung itu lutut 4 jari ke bawah, di tulang kering bagian luar. Itu juga bisa diberikan pijatan, lalu turun lagi ke bawah di tengah-tengah antara lutut dan pergelangan kaki. Jadi ini tulang kering di luarnya. Jadi seperti itu. Nah, itu adalah teknik akupressure dan juga pembuatan minuman tradisional yang bisa digunakan untuk meredakan batuk pada anak. Sekian yang bisa saya sampaikan. Terima kasih, mohon maaf apabila ada kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.